Утро информационной бери кунюску тахартин кирогат и тюкнунен. Сонуну Татьяна Филиппова кепсибин магнай бери сурин чахаттан. Объекты кыстыкка билемнен сагалатлар. Элбек квартиралар жилерге ититер ситеме улардалар. Сакасырин ветеринардары иде тахамын үрдетеллер. Кенелері кейін Новосибирской дағы тарелтеттен ухуйдулар. Джокускайга жулур сүйріктер оқсастыманы түм сүйлерін бұхидара күрақтестілер. Аспыт сука тыхынчағы 100 гектария нәғ 12 ойыр бахарын болулар. Онын бүгінгі күн тұрғынан республике үрдінен барыта 131 бахар көжер. Ағыс улыске түрден тыхынчаға аттан тақсы е нәғ 12 оты умулардылар, 100 бахары қайдылар. Оты утары тыхынчағы 104-ден 6 кехи тұрулахар, 192 техника өлелер. Бүгін як түрден ардағын ғырар сөмілет бүлі өхә бүлі улыстарғар күтеуға. Элбек квартиралар жилері ухун кыстыкка билемнен ититер ситеме уларталлар. Республике үрдінен сеттуын 5G турбатын саңардықтара, етентен билингете 4-дюн 5 бірігінін оңырдулар. Джукускайга хүрбет 4G-ға үле барар, Қолыбор Джашинскай улысатын 4-дюн дроп 1G тегер бастығы 200 подиес квартираларгар турбаны оны темір тирақтыры сүргіп бүттер. Білген 400 подиес кенін ол егер техническай тәске ситеме улартары үле деген етші барар. Эстральная труба новала на то, сюзбегон то устах турбалар, оту диктилях, бевестях турбалар бы. Он обратно демонтаж сантагр бра, мага турбалар гидлективити. Магистральная труба то стоях тренан хоботолу по квартире генан кидевит, до кранов урта вот, вайпас урта вот, полотенцесушителлер барлар. Вот оби срок пут, он ахсас август, то уже срогунан еще это баранефти. Мені қаңаласқа майы сәленетін ұлықты оқтыры күргімінен субботын нүкі тақсан тұпсағай әйге тұғығар өлелілер. Бағалық Алексей Неустроев үтчаты онна аға көліні жыны бір санаға көгілен, бәйтінен қолыбыр болын үгі сүлені ұғдар. Субботниктарға бігі майы бұл жыны әргеті үрдіғақ күске тақалла. Бәйлері әтен тұранлар бұғы олың ұроққа, етіндік өнлері өққа, маның ұрын бері қаден төлбе халаяқшыларықты қағалан, бұл бір дөзілі ақтар бұл ұлықты ақтар бұл бәйлері кәлін. Бұл түмші өқпөт, мұсты өқпөт, ән бейінің ұры дегенлер, еті ұрды етілерін әл бәк, оныттым мен бағылық кейбігітінен талылан тұрамын, Жомар Сергей өрді ұлғандық. Мақталбын тердейхмін бағарабын, Аснарбын білдерейхмін бағарабын оннаттон. Манлық өлілерге кейе ез дұғылығын астынан тұран үлдер. Бұлырын хүрбе өсін лақы, оның хүрбет өсін лақы осы, оған ағыс ұлысынан орды, таңырда субботнигына. Бұл ола бәтір бюджет қол орбата қатша, бігі әләркелерін құтан беребет, оғанна уалтар тоқта, бір декепекке қамнағы оқ, бор босқа дойды бұттуға, майы бұттуға дейінлер, түмсенлер, үлілер қамсылар. Бұл күрдіқ майыға күтігі сытар, суала ейхем өлтіқ ұлысалар, суаларын тәңнәйін бор тас құтығын өлелері күргімне ақтығыдылар. Майы түріт ұлықтығы сағын тұқары автобусқы сопардавыд Игор Кычкин, Қазақстан дейін әрге бір алыбы тұрақтары оңыстон сөргіттен күн бүгін солыр өмөнін өлетін ұғырыр. Жөгер астарбыт сола остол нұрыну күні боларын ұлықтығыр білетілдер. Қандық бағарар бөйелетке сол ес бір сүрін тұйын ба проғынан болар. Майыға төлбе сылайатшылары ұлықтығыр кіхалқаларын кемегер салалтаға тірерден білгөл өлігін үгіз кіхалқаны бағараллар. Білейін, сол бұл капиталіне оңғылан аттан, білейін, масыны жүрері манна әлбәқ әдер ұғылар ең көхен кәлілер, әлбәқ оғылардақтар ең жетұтталар, білейін, жетұттығар, водовоз, скорай дәхіджергар, сайды солынан болар, бастатан тұрын отта сол оңғылар алық, маға үшіке бұлады, олығын мақтына бұд есірақтеттен. Маннық субуату нүктар ғытылланнар, үгіз сыларға тоқтоған тұрбұд бұл простар кіхалқалар бейді бәхарылланнар, Джон Серге саната көтігілер. Оның бейгі көспіт түмсіуге дейін бәрген әтінен салайттаран, білінгекен бағылыға Алексей Неустроев, бейтін үтіу қолы бұрынан, үрін қара үліға тәңінен сылжыған үгіз үліне ғытар. Зой Герасимова, мәне қаңалас, Майя. Баянны жайы күтті лақтарын, онына кенелер жекергеттерін өйірілі салғанар. Бүтек көрдерінен 113 ЛЖ-тігер көқтірін сетімін тарттылар, 305-ші төріппіт санаторий ғамтеніне. 300-тен тақсы кейі баянны слуспала ғамтенер сірігер аянырғы көмені туғанына. Медицина оны социальный үләтерілтелергер ағыс 100 чеке байыз, оны кенелер жуғас жонлора, түхінші кәріңе кейі чөлгі түхірер тәрәхіне асты. Жарықтақ болу кенінің 301 бір кейі үләға кейді. Бегі республика бұтығар үлелір ағадой дүні көміскәйтшілер государственный фонды филиалы ұлыз жағалталарын онына имбелиттер общественный терілтелерін күтті.
ветеринар олорор жерлерин адаптациялаганга, инвалид ветеринары реабилитациялаганга, онна кинилери технической өңөлөрүнө хачырга далаганна уленилталар. Ол курду күн бүгүн икки ветерин анал спортивный протезылан турар, төрт ветерин анал протезированияга кийин кураттарга бардылар, үс кихи реабилитацияна асты. Донбасска сурма суолнам мотоголору жакуускайга керестиятилер. Карасаналак жонтон сырдыктын арабыстыбы тоголору санаан астылар. 2014 сылака Украина сибиленилях күйстере Горловке кинин тогута ытыалан хүрбекке кихи өлбіте ол хигер түртого охтубута. Онтон билигин 330 ого олога кыхын бұхынна. Керестибіл митинге өскөтін едиан болбатаға боллар кинилер улаатан жоллоқ олого олорухтар эдиен эттілер. Акция бутын бу Жухускайга центральный парк бут территория террит бут былырын бутырайын мен манны ытылды бута бу күн бейеге былын ақсын ытылдыға билден тура бейеге олар ұқтақ бут бейеге оғылар ұқтақ бут оңдаттан бу оғылар өлелері күн сириттен тұру олара олыс қамалтала бу манны болу ұқтақ ден бейеге бу акция кыттысты бут. Экология министерство бетин сайттыгар бул көңүлгөр ага сиребей ыйттылар. Сааттарга табаттан онна саарбаттан ураты кылга билети ойнотулар. Кыттын багалактардан хүрбөт өттүгүнчө хетти үзбеген ага саяпка кирбит боллагана 337 лицензия кахайынын булла. Терехин камытын туханнак ведомстволор үлөхиттере обществаны кетен көрөчүлөр бербер келетилер. Түмүк протоколун бир үлө күнүн хигер оңорон министерство сайттыгар таарыктара. Он барут он тон бегун битрехат яхпут ким кылга ТВСП разрешение на тох ТВСП киеха сообщение келия ол сообщение на келенкине он там бете талыга тугун күнүн жылын чагын онан тон ол бүгүнан келен ылыга онан кубатал бах эн тикселдер боло барута хүрбөт өттүгүнчаттан такса саяпка кидди. Сахасирин ветеринар дарын кин Новосибирскайдагы трилтеттен келен үйрөттүлөр. Агыс кишилех бөлөккө Москва, Владикавказ ветеринардары, хирургдары кирен жээ кармайдарын төрөбөт ухабат гана операциялатилер. Үс күннөк үйрөккө республикалуу сырыттан отуттан такса ветеринар сырытта. Утутар уколу биренлер, ыттар коскалар түгүдө билбекке дүлүн курдук сыталлар. Бүгенге ветеринардар төрүү руур органдарын быхан барагаллар. Москватан келбит хирург бираз үөрүяга берт эбит. Ыттарга ондан такса коскаларга 7 мүнөтөгөр операция оңорор. Ну, убираем, соответственно, репродуктивную систему, репродуктивные органы. И зашиваем внутрикожным косметическим швом. Вот получается, что в такой технике нам не нужны обработки, не нужно передерживать животных, нитка сама рассасывается. В ближайшее время таких животных прямо выпускать обратно на улицу. То есть никаких уходов за швами не нужно. Кураттарга бүгүлектерге желлик ытуына коски элбебетин ону тене сыстыганна хыры таргамбатын диен Новосибирске телететтен анаан келбиттер. Киндер үс күні егер 300-тан такса ыт коска түрүр уғур органын растатлар, она ахан сағасынын ветеринардыргар уопуттарын үллехенилер. Утутар эми төхөнү бирерттен сағалаан элбек сонун немалары бұхардылар. Кейха анестезиолог дентоспа специалист барантон ветеринардарге болан аннуттен хоқ. Бартын бейбит оңоробут. Перемедикация тын, онтан наркоун. Яхынын расчеттанын оңорогон. Препараттары неген лория туралдар алыру. Аламы дозировка таген түгі нахалбах нюанса. Кыл сүйел саңарбатыра боллаға, син бир эте сийне ахыяр бұғыта бобута тутар. Олийн эмтеяқ иннени тымырга аньялар. Отчоғына бұлчыңнара босқа баран түргенник утуян алыялар. Уанна операция кенне эрейдемекке ухукталар. Аны туран бұғылыбыт сири электрокоагулятор ден аппаратынан сиетен кебістақтаринем қан түргенник бөлөксен тоқтур сүйбет. Оны барытын нам ветеринардара көрдүлер уанна үйренилер. Тумырдарын, этин, сиген, били ханы бар батын курду кынанын сиетен кебейлер. Отчаны бейхе операциятор бұынан тутту баққара, олар сиетелден түрген майда қайылар. Егер тоқтайын орудын қалбат. Оны кадары кенден подкожный косметический қайылар бетші оғынан тутталылар. Оны кенден хандақ кынықы сөбінің еңінен үйерттілер.
практика вереги Айбалитиан Артикатағы агроуниверситет ветеринарный участогар ыттылар, үс аллағыта ветеринардар ауыз мүлген сумалақ президент Гранын ылан, джек рамайын эмтирге септях гына терилдебет. Олин былырын түет тыгынча үтік осканы түребет уабад гына операция оңырбыттырам. Онтон бұ кылгыз верақкенне анығын еманы туттан үлілектіреп. Екатерина Мосова, Иван Сарокумов, Джекускай. Ирак сиритен тағағы тағар соппардар үз қатынға ұйықтатылар. Түхілгеға бастан алғыз түхірділер ол кенне мастыналарынан сүйірден или атақуан юта болла ұры тойық жерейді. Ирак сиритен тағағы тағы сақа сиригер олу солталақ онна бір сылалақ үлі. Белейтер боллаққа сақа сиригер табар тағаға сағуғын екі бірігіна мастынан тексерелер. Европейская мастерларга запчасыларга уна ол запчаһан буларга билген нагырам турар ыркан бабылындылар ол энтон билген уже китайская мастерларга көчтүбүт маннык бейт эстимне бүтүгар кваган сол бүтүгар аяннер динняк сака характер дах сака маннык аналагын аллах ке билди бит бия маннык элендер хауру опардыркан кадактыкан опардаваттар. Жокускайга жылуур диэн сүйрүктер опсастыбаны түмсүүлерин быгыйдары күрэктестилер. Кенелер отот бехис төгүлүн сүйрдүлер, уонна чегиен сылжыыны спордунан жарыктаныыны көгөлөйтилер. Итенне уһуңга сүйрөр эрчимнеак жонуталлылар спорт бетерендерин өйөтилер. Күрэктеги 3-10 уонна сүрбе 1 километр уһуңга болла. Сүз биэхен кихи кытынна. Жылуур агуун 1 сылтан сагаламыта жылуур. Он биркирек эрете, блин, 200 килях без. Дюрсон, самый лохань сюрприз был, дюрсон так сватера. Фиафан, Жиркова, там, да. Бегут характеристика, сюз бенки бар, явно бар. И самый еще один предлагаем медаль берет. Кин Коракка Юнас стадионга футболга турнир түрдүс түхүмөгөн көрөктөхите болла. Сүрбө 5 команда улустартан уна Жокускайтан кыттан бер тыңаһынаак кирси аста. Футболист оголор Элбе Кочконы ыллактарына салгы оньоктара ол түмүгө атыржакайын бүтүүтө биллеге. Чемпионат планы быйылгы формата агыз агыскан жубут. То есть сетте полевой игрок, бир вратарь. Таманык формат интересный ден, ханык пар хаманды нык айенсеп. Рахнай хамандылар оньюллар. Улус сүмердемит хаманды та болонсеп, или хаяметы тәрлітті бәйті хаманды тұрырар. Манан күніскі сонуны түмектей бүйт.